seal , et kui täna ikkagi kübara ära vajutab , siis ma arvan , treenerite pink saab siin mõtteainet kaasa võtta , et äkki kasutaks ikkagi teeneid teisipäevases mängus ka . no vaatame seda , aga enne on vaja siis see tänane mäng ära mängida , see kübar ära kergitada . siin juba näha ka Eesti koondise koosseisu , milleni jõuame ka ühe hetke pärast . saame nii palju ära öelda , et peakohtunik on Liina Lehtovaara , keda siis abistavad Heini Hüvönen ja Jenni Paavolainen koos ametis . nii et kahtlemata selline tippkohtunik seda tähtsat mängu vilistamas on . ja . Ja Triinu Vahe siis neljas kohtunik , et see asi oleks ka öeldud , seda ma nüüd esimese hooga ära ei öelnud , aga nüüd on tähtsad asjad jälle öeldud . Signe Arna paneb palli mängu ja läksime siin ja rõõm näha tegelikult , et Signe Arna saab tippuründes mängida . näeme siit kohe kordusest uuesti , kõik saab alguse sellest , et Anta väravaht üsna ebaõnnestunud selle palli avab , aga noh , ma ei tea , kas siis oli siin Sikil see puude ja selle näed siis värav koosseisus , sest et kolmas koondise mäng alles samal ajal . Malta tulemas kasti ja ei õnnestunud seal Kuširile ja sellisena võib-olla ühe puutega siseküljega . aga jah , nüüd Mari-Liis kenasti võiks jätta või kuidagi ise mängis end üle , aga Farrugia tuleb Räävetal vastas , mida teeb Farrugia , võtab väikse konksu ja löögile ka , aga esimesse posti läinud löögi nüüd Kork tõrjub ja puude , et Malta kaitseliinist keegi paneb jala . jõuavad need Malta mängijate jalad nüüd otsustavalt vahele ja nüüd on Lillemäel ja Farrugial hea võidujooks . Räämet sekkub ka ja proovib eemalt , aga jällegi ei ole see löök . siin päris mitmendat korda juba järjest ja siin näeme kordusest veel , et Siret nii-öelda suunas ta hästi õigesti väravast natukene eemale , et see nurk võimalikult on siin võimalusi ohtlikuks olla küll , aga nüüd tuli hea löök ja on ikkagi see Farrugia seal ohtlik . ja puge ja eemalt  Tulöök. 4 minutit tuleb esimesele poolajale minimaalselt lisaks . eks see on selline arusaadav ka , juba kord on ka need üleminutid täis tiksumas , et tundub , et võiks sinna Viigi sadamasse vähemalt see esimene poolaeg minna , aga samas sellist tempot ja minekut on , et ma arvan siin noh , kasvõi ka tegelikult siit üks värav veel ära lüüa , poleks ka selles hullu . aga no vaatame  ma arvan , saame ikka öelda päris sellist kvaliteetset , vaatame , see nüüd selgub siin 45 minuti jooksul , enam-vähem läksime . Malta tegi ka ühe vahetuse siin vaheajal , kui mängust läks välja number 19 Kaylee Willis , keda tuli asendama siis Raina Kiusti . ja võtame need koosseisud ka ühe hetke pärast ette . igatahes Eesti on seal juba väikese surve alla jäämas , kui tuleb eemalt päris veel ja hetkel küll minu jutule täpselt vastukäivalt Malta siin sel korral siis parem . oli , tundus seal Farrugia vahel jah . jah , nüüd on oluline , et siin Malta kiiresse jooksu ei pääseks , et me ei ole suutnud siin rünnakut keskväljal maha võtta , et aga jah , see . püstid pane mulle , vaatame nüüd  tuli nüüd sealt katse küll värava poole , tundus . ja Vannikoval õnnestub jätkupall võita , nüüd seal pusimine . ei saa Malta mängijad sellest pallist jagu ja nüüd korralik pikk pall ette , nüüd on võidujooks siin teises väljaku pooles . Saulep vastas , nüüd on Roseni kord midagi teha ja tuleb hea läbisööt ja tuleb ja läheb see korg ja mängu Dorian Heuma , kes siis ka Preka vastu siis jah , oli selline oluline vabastav hetk ja sellele jah , siis järgnes see Kasahstani mäng , millest on ka juttu olnud , kus siis võeti lõpuks kaotusseisust tulles kindel võit . Korgile jälle selline oluline püüdmine . Korgi puhul ka on tagasi Eestimaal mängimas Jotka Tabasalus . mullu mängis Kalmaris Rootsi kõrgliigas . kui siin uuesti tullakse teda proovile panema ja tuleb lähedalt löök ja jälle  natukene lohakalt ise andsime omalt poolt selle
võimaluse nagu kandikul neile kätte, et ei saaks siin öelda, et Malta nüüd positsiooni rünnakust oleks selle olukorra kenasti üles ehitanud, aga ja kuge ja lihtsalt, no tuli ja tuli ja tuli. Ja löömata jäänud värava olukorrad kriibivad, aga tõesti. Aga tullakse ja kuge ja jälle tuleb sealt. Nüüd kaasi tagant välja ja sealt üritus natuke nüüd oli. Tulemas ja tämä standard olukordade üle rääkimine ja selgitamine, et kes nüüd mis rolli võtab, millal. No, see on, tean omast käest ka siuke mõnus väljakutse ja võimalus sama aegselt, väga et aga kork hästi sekkub. Tõesti korgi poolt väga oluline käsi vahele ja tuleb Malta hästi samal ajal ja nüüd siin üks mäng ja nüüd siin platsijärvi. Platsil vähemaks jäi Emma Treiberg, Katriin Saulus, hästi mõlemad väga kiired mängijad. Kui siit tuleb eemalt üritus jälle ja nüüd lüüaks ära ja nüüd Heili Puge ja lööb ära, ta lõi selle ära, mida ta nii kaua otsis ja no vasakus nurka, et sel korral seda lõvitõr. Tukene valustal ka, aga vist läheb üle. Ja nüüd on natukene jällegi Pugeja tulemas, sööd ääre peale ja söölt lööka ja kork on olemas, on valvel. Ja oli seal jah, Maria Faruud. Nii sahistada ja vaatame hetkel rahulikult nad siis vasakus ääres kombineerimas ja taaskord see jälle hea läbi sööt ja tuleb löök jälle värava peale ja napilt möö. Kohe söötu ei tule. Volkov veab palli edasi, paneb hästi läbi söödu Merisalule ja Merisalu saab terava palli kasti ka panna ja Saulus sai löögile, aga takker. Aga Repkin pall tagasi Saarele nüüd. Jälle Saar ise langeb sinna otsa, langes veel Riiberg ka ja jälle kiirusega on võimalik nüüd Maltal tulla ja tuleb hea pall sinna Kuscherile. Annaks need käigud ikkagi sinna, et kiirelt kinni. See momentum nagu oli ja siis sama kiirelt kui ta tuli, aga nagu kadus ära. Aga Merisalu valmis loomas järgmist olukorda päris värava peale ja see oli seal ka. Mängidega nüüd jah, Kelly Rosen oli ka avamas ja Emma Treiberg, Kairi Himanen väga hästi kombineerimas siin hetkel. Treiberg tagasi otsis nüüd keskele, seal Saart tundub, aga võibolla olnuks ka variant sinna edasi Saulusel ääre peale mängida. Nüüd Rosenilt äärevahetus Merisalu ja otse! Ja Liisa Merisalu toob viigi maija! Noh, ikka väga, väga ilus tehniline sooritus ka väravaks, aga ka nii-öelda tehniliselt, aga loodame, et me nüüd siin kohe siis uuesti endale vastu ei lase, et nüüd oleks vaja see pall. Ja läbi sööd küll! Aga suluseis. Suluseis. See on argipäev, see on lihtsalt, noh. Ma ütleme, see on ikka väga kaunis. Väga ilma. Hästi blokeerivad seal kambakes ja seda palli ka! Oi, kui ilus see paraku oli. Ja kork sirutas, mis ta sirutas. Aga no, väga hästi löödud. Aga need vahetused. Ta lusku, et ka praegu see niimoodi läheb. Aga tuleb meil kindlasti veel variante siin. Meil siin nüüd viimasel minutil oli, et sellega siis, aga siin oleme uuesti aktsioonis Saulus palliga, Himanen, kas saab otsi sead läbi sööta küll, aga natukene üks 100%-line võimalus jalgpalli tõdede leksikonist kaasa võttes kindlasti meil tekib ja hea ja siin ja seal päästab niimoodi Malta mäng ära, et no see oli ka selline üliotsustav sekkumine, sest et olid seal mängijad juba, Eesti mängijad juba valmis sinna värava peale minema, et ikka päris raske mäng, mida siin kommenteerida ja vaadata, sest et noh, närvid ei pikalt palju vaja kasti viia, et Repkin saab ja tõste on sinna Saar proovis jätkata ja ka minutike vast äkki saame veel seda armuaega
Peabki nüüd peaga vahel, Rävet jätkab. Vaja ette viia. Päris. Peabkin sellega jätkata, aga nii on see seal olemas ja tuleb. Ai, paneb Emma Reiberg selle tegelikult. Mäng oli väga ikkagi kvaliteetne, südikas ja